Li oxuk atekelike, li oxuk buch'u xak'elvanik li ta yoxibal velta sventa chlo'ilaj sventa buch' xtajinik sventa presidencia, li'otik tsobalotik ta Tlatelolco li ta Ciudad de México. Tanae ta jk'el jbatik, ta jk'eltik ja' xa slajeb buch'u li sta sbaik li kandidatoetike, ja' li buch' xtajinik tanae. Vu'un ja' jbi Javier, li jchi'iltik li oy buch'u chinotik tanae, Elena García, Luisa Cantú. Li oxuke. Li oxuke. Kolaval, kolaval, kolaval li oxuke buch'u xachinvanik tanae. Ja' tanae jk'el jbatik tanae ja' chk'elvan k'u yan spas organizar Instituto Electoral. Ja' sventa spas votar libre ta dos. Ja' oy oxib maya tzotzil nahuatl ta xlo'ilaj tanae. Stak xa chinotik li ta redes sociales ta INE. Elena, li oxuke, li oxuke, li oxuke atekelik. Kolaval li oxuke, li oxuk k'el oxuk ta yoxibal debate li vi tanae li ta Universidad Autónoma de México. Kolaval li'otik, li'otik tsobalotik tanae, li'otik ta jk'eltik tanae k'u yan candidato, candidata chlo'ilaj tanae, chlo'ilaj k'u yan oy chanim tema tanae, k'u yan ilbanijel, k'u yan chlo'ik ch'el ta abtel, ta k'u yan tsakbatik ta muk'ta jtekeletik ichi k'u yan ch-abtej ajvalil. Kolaval, kolaval atekelik. Chijlikotik, chijlo'ilaj, chijlo'ilaj de una vez ta li kandidatoetike ja' li oy stekelik sventa chtajinike. K'u yan chtajinik tanae ja' chlik chlo'ilajuk. Oy 30 segundos chlo'ilajuk tanae. Chlik Jorge Máynez ta Movimiento Ciudadano. Oy 30 segundos chalo'ilaj. Buenas noches ta kotolik. Oni jk'an chkalboxuk ti lekil votoe, ti Morena chal ti lekil votoe yu'un ak'a mu sutuk tal ti elek'etike. Pasel votar yu'un lek sigueuk ti programas sociales. Ti PAN chal ti PANe yu'un ti spasel votare ak'a sigueuk ti autoritarismoe. Ti o'on chkale ti o'on tu ti xchi'uk jtuk tutike chjel ti xchapanel ti jlumaltike. Avi 5 junio to t'ujo ti bu lek chak'an. Ja' sturno tanae Xóchitl Gálvez ta coalición li ta PRI chtajin tanae. Li'ote stak xalo'ilaj 30 segundos. K'u xalanik México, li' chilital sventa ta jpoj ti jkuxlejaltike y sventa ti jlekilaltike. Ti mexicanoetike li jlikutik xa la xa jpastik kanal. Li'e oy ep och'o xkaltik ti vinik antsetik ta Méxicoe sventa ta spasik tsots xkaltik sventa slekilale y ja' ku'untik xkaltik y sventa ta jk'eltik batel. Slajem tanae xtajin Claudia Sheinbaum ta movimiento, xtajin ta partido Morena. Li'ote stak xalo'ilaj 30 segundos ahorita. Ich'o sba to avo'ntonik li oyotik ta Tlatelolco. Ja' li' xkaltik la yich'ik milel ti jchanunetik. Ja' ti 2 de octubre ti presidente to'ox priista ep lajik ti cristian ti jchanunetike. 35 años li' xa oyotik xtoke. Ti vo'otike ti tsebetik keremetik ti buch'u la sk'an jpastik ba lek ti jchulumaltike. Kolaval candidata, kolaval atekelik. Chka'itik k'u yan chtajin tanae. Ti sba xchapanel sventa ti debate ta xich' xchapanel ti chanim segmento. Xchi'uk ti yantik lo'iletik ti oxib sba ta xich' ch'akel ti chib bloke. Ti sba bloke ti jujun kandidatoetike oy yu'un 1 minuto yu'unik yu'un chalik ti k'utik snopik sventa ti lo'ile. Ti xchibale ti moderadore ta xak' jun sjak'ubil patil ti kandidatoetike ti xal ti k'usi snopike. Oy yu'unik 5 minuto yu'un sjelik ti slo'ilike. Avi to ta xich' pasel ti yoxibal segmento. Ech k'u cha'al ti chapanbil yu'un ti representanteetike ti stiempoik ti jujun kandidatoetike te chvinaj juju ok'. Los cronómetros aparecerán en pantalla de forma referencial y no permanentemente. Laj kelik xa na k'u'en chtajin tana, chijlik ta bloke 1. Ja' k'u'en chtajin kajvalaletik, kandidato, kandidatak, ja' k'u'en chtajin, k'u'en chlik, k'u'en chlaj sventa chtajin jkajvalaletik. K'u'en k'unotik xkaltike, k'u cha'al abol jbatik, k'u cha'al chkutelan jbat, chutelan sbaik. Y k'u'en ta melts, k'u'en chich' meltsanel para ke lek oyotik xkaltik, k'u'en kuxlejaltik. K'u'en abol sbaik jlom k'eltik k'u'en para sk'el jbatik para ke mu xkutin jbatik xkaltik. Xi'uk lek oyotik ta jtakelik. K'usi ta jsatik xkaltik li'e ja' ta jk'eltik k'u'en tsak' smeltsanel xkaltik para ke lek kuxlejaltik xkaltik. K'u'en stak', k'u'en lek jk'el jbatik xkaltik, kich' jbatik ta muk'ta jtekelaltik, chik buch'u abol sbaik xkaltike. Ta jk'eltik xka'itik k'u'en stak' smeltsanik xkaltik para ke lek kuxlejaltik ta jtekelaltik. K'u'en para ke mu xkutin jbatik, k'u'en abol jbatik, bu lekemotik tal, bu lekemotik tal, k'u'en kuxlejaltik xkaltike. Chik k'u'en ta jch'untik xkaltik kajvaltik bu lekemotik. Chliktajinuk xkaltik. Ja' chlik lo'ilak Jorge Máynez. Ti vo'ne politikae la snopesukutik yu'un ti jelel chiyich'elukutik muk'e. Ta to ti tsakel tal ti tak'in sventa yu'un ti jlumaltik xkaltike, ti mu parejuk ti chich' ch'akel xkaltike. Ech'un to ti chkaltik ak'a toyuk ti tojolile ti yich'el ti muk'e, ak'a tojobuk ti li' ti jlumaltike. Ti vo'ne ti mu'yuk lek yich'el ti muk' ti yu'un ti tojolile ti chba ak'a sutuk batel chkaltik ti sventa ti empresatik li' ti jlumaltike. Y ak'o yak'el chib k'ak'al ti kux o'nton chkaltike. Pero chbatik onox chaltik ti empresa ta to. Ta to mu chba ti empresatike li' ti México, ach' México chkaltike. Ta jtojomtastik ti stojol ti j-abteletike. Laj chjelok tana Claudia Xóchitl. Xóchitl, stak' xa lo'ilaj 1 minuto k'u'en chtajin. Li' ti gobierno ti laj yal bayuke ja' bayuk ti boch'o abul sbaike. Pero laj yiktaik komel xkaltik ti boch'o abul sbaike, más to boch'o ti más ba'us abul sbaik xtoke, ti boch'o xkaltik x-abtik ti boch'o y ti boch'o yan me'el xkaltik st'un yolike. Ti Rocío Nahle xchuk ti sni'e y ti xnich'on ti presidente. Pero li'e la sk'op ti li' sventa li' gobierno xkaltike sventa ta jk'eltik batel ta y ti spensión xkaltik ti adultoetike y xchuk keremetik xkaltike parejo chich' ak'bel xkaltik. Y oy yaltik xa sventa ti nuevo seguroe, oy xkaltik xpoxil y xchuk chich' k'elanik batik. Ja' xlaj stiempo tana chalo'ilaj tana Claudia Sheinbaum. Stak' xaval k'u'en chtajin. Kolaval. Ti vo'otik xkaltik ti política social xkaltike ja' stabe stuk'il ti oyuk lekuk ti jlumaltike, lekuk ti krixianotike. Ta jk'antik oyuk epuk ti derechoetik xkaltike. Sk'an lek chichk'elel ti negocioetike. Oy 28 millones uts'alaletik ta oy ti chak'bik oy ti sprograma socialek xkaltik. Ta xich' stukik xkaltik ch'abal buch'u yan bayil chich'. Ti salario mínimo stojol ti j-abteletik xkaltike muy lek xkaltik ti sventa oyuk lek ti chich'ik ta ich'alik ta muk' ti j-abteletike. Bayil ja' bayil ti buch'u abol sbaikile. Ja' ets'elan stuk'il ti lekuk ch-abtej jbal xkaltike. Ti k'u yelan stak'in xkaltik ti jlumaltike ja' lekub. Bueno, chlik tana, chlik k'u'en jujun tal tana jujun candidato. Oy 5 minutos jujun chtajin chlo'ilajik tana. Chjlikotik yu'un buch'u ja' chlik Jorge Máynez tanae. Buch'u stoy sk'ob tanae, stak' me xk'oboj tana. Li Jorge Máynez xlo'ilajan. Ma'uk no'ox chkaltik ti yu'un ak'a sigueuk ti programas socialetike, sino que ak'a jeluk. Y ma'uk no'ox chka'betik ti buch'u tspasbotare, sino que desde que ti sba debatoe ba'yel chkich'tik ti muk' ti olol unin tseb keremetike. Chkaltik ti buch'u oy tsta mas svokole ti mu'yuk ich'el ti muk'e, ja' ti olol unin tseb keremetike. Ech un yu'un avita to ta jsa'tik ti jk'eltik ti jchapantik ti política yu'un ti ko'ol yich'el ti muk'e. Desde que olol ti lek ti programa social mas lek xkaltike, a' ti jsa'betik lek yabtel ti jnaklejetike y ti lek chapale ti yich'el ti muk' y lek xich' tojele ti mu'yuk bu tana pasbil aprobar ti Congreso. Mu xa masuk jk'antik ti yu'un mas ora ch-abteike, ma'uk yu'un mas lek jmelsantik jlumaltike, sino que mas sok tana to. Te ti Alemania ta avi oxib mas velta tspas kanal ti cristianotike. Bueno, lek oy. Bu xtoy sk'om. Stak' xalo'ilaj Xochitl. Bueno, ti li' sventa xkaltik ti mu'yuk leke, ti cristianotik sventa ti ta México mu'yuk, mu xlok'unik ta stak'inik xkaltik. Pero sk'an chalik ti yu'un ta slok'esik ti programa sociale, pero ma'uk melel. Pero tsuts'intaik me chalbik me mu'yuk la spasik votar ti Morena ta snitbik lok'el xkaltik ti programa sociale. Pero ti programa sociale oy xkaltik ta Constitución. Mu stak' xich' lok'esel xkaltik. Oy mas ta 10 años xkaltik. Ma stak' xalo'ilaj tana Claudia. Ja' no'ox chkal ti vo'onkutike lek laj jk'elkutik, lek ch'ich' tsakel ta muk' ti programa sociales xkaltike. Vo'onkutik sba laj jpaskutik. Ti laj jpaskutike ja' sventa ti ta jkich'kutik ta muk' ti gentetike, ma'uk no'ox jeche vo'onkutik oy ta xkich'bajkutik ta muk' xkaltike. Ti senadora xkaltik te oy yich'ik ta muk'ele ja' ts'elan ta xak' ye'ik xkaltik ek. Ti oy xkaltik ti antsetik ta xich'ik koltail eke. Chi'uk oy koltail chik ti yalabike. Ja' k'al li abtej ta jefa de gobierno xkaltike laj kak'be koltail ti ololetike. Ja' chkak'betik skotol jech yabtailik oyuk jech koltail yu'unik ti ololetik eke. Jorge, lo'ilajan tal. Avi chal ti Conevale ti beca chal yu'un candidata yu'un Morenae, a' tercera parte to no'ox ti stunes ya'eluk ti unin tseb keremetike. Ti k'usi chal ti candidata PRIANe, si mi ti programa social oy ti Constitucione, ma'uk no'ox ti avi spas aprobar ti partidotike, sino y ti PANe ma'uk no'ox la spas votar yu'un spasel aprobar, sino que ti oy ti mu isk'an yich' pasel xkaltike. Bun laj kal ti ta melel, laj kal ono'ox ta jamal ti mu ti jun vinik mu stal spasun tal ta mantal. Jorge, lo'ilajan. Avi chkaltik mu ti yu'un jun vinik mu xistakun ti spasun ti mantal xkaltike. Ti gobierno ono'oxe muk' xchapan, muk' sk'el ti política sventa yu'un ti lekil chabiele ti laj stik'ukutik ti vokolil ti jlumaltike. Ech un avi programa to mu lekuk ya'eluk ti a'yel porque mu lekuk chapal ti. Ech un to k'alal chkaltik ti chich' lok'esel tal ti lo'il yu'un sventa ti pasaro presidentetike, mu'yuk lek xvinaj. Ja' ta xkaltik k'us elan chich' chapanel xkaltik ti cristianotike. Ta ba'yil bu laj jpas k'op xkaltike le' xa 15 años gabilal xkaltike. Ti ololetik ti keremetike mu'yuk ch-ak'batik chanun xkaltik, ja'uk k'alal ti jefa de gobierno xkaltik vo'ne laj jpas ti universidad, laj jpas ti ali programa social xchik, laj jpas ti Universidad de la Salud sbie. Li' ta orita xkaltike oy xchanunik ti 5000 tsebetik keremetik. Ja' ts'elan chkak'betik yu'un skotol li jlumaltik xkaltike. Stak' xa lo'ilaj tal Xóchitl. Bueno, vu'une laj jpas kaltik ti 10 universidades ti sventa Nome y sk'anel chich' pasel más universidades. Jorge, stak' xa lo'ilaj tal. Ti cham jun xkaltike a jun derecho, k'u yu'un avi ti sexenio to, ti avi ti oy ep ti cristianotik ti mu'yuk unin vinik antsetik xkaltik ti muk' ch-ochik ti universidad y tiene que stoj ti yu'un universidadike. Ech'un ti o'ontutike ti jpas tutik junuk programa yu'un ti chamune ti ach' ti muk' ti olol tseb keremetike, ti jchapantik lek yu'un ti ak'o yich'el lek ti muk' y ti mu ch'akel xkaltik ti unin tseb keremetike. Ti jkoltatik ti unin tseb viniketike ti yu'un ak'a xchanik ti universidade y ti mi sk'an ch-ochik ti universidad privadae ta jkoltatik nixtok y kabetik sderecho. Xóchitl, stak' xa lo'ilaj tal. Claudia tsk'anot, pero ta sk'anot abu laba. Ti k'usi xkaltik programa social ja' sventa lekilaltik y ti escuelaetike ti completoe la slok'es. Oy 1.7 oy xkaltik ti boch'o mu'yuk xa chanunajike. Y ep xkaltik boch'o mu'yuk abu xa sbaik y mu'yuk xa xchanunajik. Sk'an chich' k'elel batel sventa xchanunajik batel y sk'an chich' sutesel tak'in xkaltik ti ta universidad ti li' paíse. Claudia, muk'u xa lo'ilaj tal aba más. Jech oy k'usi chkal. Ja' k'al gabi ali buch'u ch-abtej xkaltik li' partidoe. Li' ya' ak'bel ti koltael ti krixanoetike, ta jchaptik ti política social xchi'uk ti oyuk chich' ak'bel na xkaltik ti krixanoetike. Ja' yu'un chbat ti keremetik ti tsebetike. Ja' ts'elan bayil ta xchap ti presidente xkaltike. Ti ants ti tsebetik ti keremetike sk'an xkaltik xch'amonik ti naetike. Laj xa no jpas jech ja' k'al li' tox oy li abteje. Li' ta alcaldía Miguel Hidalgo laj jpaskutik ti nae. Ja' k'al la tal ti nike xkaltike yich' pasel, yich' chameltsanel ti naetik bu lomike. Xóchitl, lo'ilajan tal. Mu sna' bu xkaltik ti oy ti ciudade, pero te oy te ta Hidalgo. Pero mu sk'el batel. Mu buch'u xlo'ilaj más. Bueno, chkal ta tana. Oy to xkaltike chlaj xa me tana. Ja' me k'uen chkaltik k'uen ch-abtej tal li Kajvaltike. Bay mi laj abonik tana, mi laj abonik ta 2030, li jlumaltike jelel me chkom. Bu chlik tana, Jorge. Ech un ti candidato yu'un ti o'on ti jchapan batel ti jlumaltike y ti mu'yuk te jnek'betik ti sderechotik ti krixanotike. Ti Morenae chal yu'un ti xchapan ti viviendatike. Pero oy ti 14% ti vivienda ch'ayem ti o'ntonale. Ech un to yal ti buch'utik ch-ochik yu'un sk'anik scréditoike. Ech un mu echuk ti chalik yu'un ti chabik ti sk'ob ti unin vinik antsetik yu'un ak'a ochuk yu'un staik sviviendaike. Yak'o yalik ti laj spasik apoyar ti universidadtike, ti yak'ojbik sbecaike. Yalem ech'el. Oyukutik ti 11% ti yalem ti yu'un ti promedio yu'un ti OCDE, ti yalemukutik ti más yalel ke ti Brasil yu'un sventa ti chamunetike. Ech un to chkak'betik sbecas skotol ti chamunetike. Bueno, ja' jun gobierno xkaltik te ja' mu'yuk spasbe y ta melel ta sk'an xa sbatik ti sventa ta ahorro Fonavite, pero mu'yuk xa ta xkak'tikuk batel xkaltik y ta sk'an xa chbatik ti ta stak'in ti ta yantike. Pero oy ta jpastik 5 millones de vivienda y xchu'uk xkaltik antsetik y joven viniketike ta jk'eltik batel y chajak'bun likel ti bu yich' ak'el batel ti tak'ine. Jorge, lo'ilajan tal. Ma'uk ti gobierno ti más la sten komel ti viviendae, sino que a'ich k'u cha'al uk ti yane ech la sten ti la yich' pasel negociotik sventa yu'un ti viviendae, ti k'u cha'al ti cártel inmobiliario chale, ti tsk'an stojbelik yu'un ti tstunesik xkaltik ti metrotike. Claudia. Ti naetik xkaltike la spasbik ta negocio. Ja' jets'elan la yabte la spas ti fok xkaltike. Pe ti vo'onkutike bats'i melel ta jpaskutik ti na xkaltike. Ja' jets'elan oy lek yich' pasel ti abtele. Ta jchapetik smelol ti k'u yelan ti oy jpoxtavane, ja' ti ISSSTE xkaltike la sk'anbik stojol ti krixanoe, oy stojol buch'u ta xavil. Ta jpastik xkaltik ti jchonpoxiletike, masuk moton xkaltike. Chkak'boxuk junuk kucha'al ti ta 2019 laj oy abtejik ep jpoxtavanijetik. Oy lekil jpoxtavanej chich' ch'abtejik lek. Oy 20,000 becarios xkaltik. Ta jpastik lek xkaltik chapbenal ti k'u yelan lek poxtavanej. Li' ja' jun xkaltik ti mu'yuk yaloj lek ta jamal. Oy laj yelk'an xkaltik ti tank'ini y oy ch'al licenciado sventa xkaltik ti construccione y ¿Quieres comentar algo, Claudia? Mu'yuk chalo'ej tal tana, mu'yuk xaval tal. Ti k'usi chkale ti vo'oxuke mu'yuk lek chka'i ta xka'itik chavak'ita a'yel ti puro jut k'op tspas xkaltik li candidatae. Ti k'usi ta jpastik le' ja' ti ta jchapbetik smelolal k'u s'elan chij'abtej ta jujuntal jujun candidatotik. Ta chka'be smelol ti PRIAN xkaltike yalel tsa' jmultik xkaltik, pe ti vo'otik xkaltik ta oritae sk'an jtsaktik lek ta muk'tik debate presidencial. Ti jun México ti ko'ol xkaltike sk'an jsa'tik lek ti xchapanel ti jlumaltike, ti sk'an ti ko'oluk ti yich'el ti muk' ti jlumaltike, ti ko'oluk yich'el ti muk' ti ants vinike y ti ko'oluk chich'el ti muk' ti bek'tal ta kopaltike, ti yich'el ti muk' ti bats'i jnaklejetik uke. Ti yu'un chich'el ti muk' skotol ti derechotik. Ti chich'el ti muk'uk ti buch'u koxoetik, mu xa'i k'op, mu xil x-ilvanike. Bueno, ta debate xkaltik li jtalutike, pero también ta kaltik xkaltik k'u x'elan ta snopel, pero oy k'usi xkaltik k'u x'elan xkaltik ti la skomtsanik ti salude y oy oxib de cada 10 oy xkaltik ti julel, oy poxil xkaltik ti ch'abalike, pero bu más tzotze ti ja' boch'o ja' melel ti científicoe laj yalik xkaltik ti mu'yuk lek smeltsanik sk'elik la batel, pero oy ti 8000 ti chaminike y manchuke oy. Pero ja' ti mu'yuk lek tsk'el batelel ti li' ciudad xkaltike, ke mu'yuk lek la sk'elan batel xkaltik ti k'alal tal ti chamelele, pero ep xkaltik ti ch'ay batele 4 años xkaltike, pero Adelante, Claudia Sheinbaum. Lo'il jan tal tana, Claudia. Ti buch'u chal jut k'ope ja' te ta sk'el sba stuk ta espejo ta nen. Ja' ti 36 sgavilal xkaltike ti PRIAN la yale mu'yuk la smuyes ti bu xkaltik stojol ti abteletike. Mu xak' lek k'usi jmantik xkaltik jech taje. Ti va' yelan xkal ta orita yich' muyesel. Ti vo'onkutik xkaltike ta jpas chich' muyesel ti stojol xkaltik abteletike. Ta jk'antik chijk'ototik ta 2.5. La xa onoj xpaskutik jech, la xa yich' chapanel jech chik buch'u lek xa'ibe smelol. Ta xkak'tik bal ta Constitución yik'a chich' tsakeluk jech. Chich' muyesel, muyesel xkaltik. La kalbox tana, jutik xa tiempoik tana, 9 minutos 30 segundos, Claudia. Li naxe, bon, li ech' debate k'uen mi stak' xa anopik k'uyen. Vu'une ti li' candidata xkaltik ti boch'o x-ebal k'opuje, pero oy xkaltik ti antsetik ti boch'o, pero oy xkaltik ti s-equipoe ti mu sk'anik xkaltik ti feminista. xkaltik. Oy antsetik ti yich' iktal komel xkaltik ti boch'o yich'oj cáncere y xchuk ti boch'o x-abtejik xtoke. Pero ti li jgobiernoe ta jk'an ta jkolta ti antsetike y ti Seguro Populare ta xich' k'elel xkaltik ti k'u jay chop ti chameletike. Pero li Claudia mu'yuk la sk'el batel, pero k'alal jelo ta jefe de gobierno y mu'yuk la sk'el, pero ti ants y ololetike xich' k'elel lek batel. Y ti antsetike o ke oyuk stiempoik xkaltik ta sk'elik. Adelante, Claudia. Claudia, lo'ilajan tal tana. 1.4 millones xkaltik gentetike oy ti chich' ak'bel koltael ti buch'u ipemik vok'ik xkaltike. Ti voch' xkaltike paso votar ti ta Morena, ti ta k'u s'elan chijtajinotike sventa oyuk o ti koltael ta junul jlumaltike. Skotol ti debatetike k'u yu'un ti anux o'on ti jtak' ti o'on chkal k'u x'elan ti reforma fiscale ti spas beneficiar ti buch'utik mu'yuk stak'ine, anux o'on. Bueno, li' chilo'laj sventa xkaltike ti vo' y ti luz, pero oy li' ta ora mu'yuk lek xkaltik ti jkuxlejaltike, pero ti li' ajvalil ku'untike mu'yuk lek la sk'el o la spas batel, pero li'e ta jk'antik ta jk'eltik batel xkaltik k'u x'elan ta jtunestik batel ti energía, pero oy chib 2 millones sventa ti ta jk'eltik batele, pero ti Claudia mu'yuk la sk'el batel ti vo'e y chak' ta ilel k'u x'elan xkaltik ti spremioe, pero ch'al kaltik. Ta jtsotsik tana, oy 14 segundos, Claudia. Ti k'usi chkal vo'one, ti gobierno xkaltike chich' ta muk' ti ali keremetik tsebeetike, oyuk ti xchanunik, oyuk ti xtajinik, oyuk ti ak'ot xkaltike. Policías en la Ciudad de México. Ahora lo muestro. Chajlik tana ta xibal segmento na, ja' li k'uyen ech'em utilanel chiktzobol sbaik k'uyen ch-utilanvanike. Oy me k'opetik li' ta jujun k'ak'al chi'uk más jutuk k'op k'u cha'al abal abtelal, chi'uk k'u cha'al chi'uk oy j-elek', oy chopol sjolik xalik j-anke, ch'ayem ololetik, antsetik xalike. Chi'uk k'uyen ch-abnik tal li policiaetike, li buch'u chapanvan xkaltike. Ja' k'uyen ta k'alal para ke lek oyotik xkaltik, lek kuxlejal chka'itik k'uyen sk'op li kandidatoetike. K'uyen ja' chlik lo'ilajuk Xóchitl Gálvez. Oy 1 minuto stak xalo'ilaj tal. Bueno, ti li' sventa jlekilaltik xkaltike, pero mu'yuk lek, como oy 186,000 ti yich' anmilel y oy 50,000 ti ch'ayemik xkaltike, pero k'usi spasoj ti li' gobiernoe, sino ke laj yak'an batel xkaltik ti boch'o xmilvanike. Ch'abal xa smeyik xkaltik, laj xa xkaltik ti meyel ti k'u x'elan ti boch'o mu'yuk. Pero ti li' ti seguridad nacional sk'an chich' k'elel batel y xchuk policiaetik sventa xchabiutik para ke lek oyotike y oy ti oyuk tecnología xkaltik ti xkaltik ta jujun comunidad y xchuk sventa tajimol k'u x'elan stalelaltik jujun comunidad y oyuk lek xkaltik jtsatsaltik o Chlik tana k'uyen Claudia Sheinbaum, k'uyen lo'ilajan tal. Oy 1 minuto. Ti ta 2016 sventa lek chixtsakel ta muk' xkaltik ti elección, ti Calderón oy k'u s'elan la yal stuke ti chopole. Ja' ti ali ta milik xkaltik ti krixanoe. Ja' ti mu'yuk lek chopol gente jets'en xkaltike. Te oy ta jech chukul ta Estados Unidos. Tal ti Peña Nieto xtoke, mu'yuk lek smeltsan ti jlumaltik xtoke. Ja' to mi k'ot xkaltik li' ti Andrés Manuel López Obrador, jel jutuk ti k'u yelan ti jlumaltik xkaltike. Yan o xa ti jlumaltike. Sk'an xich' k'elel buy ali Smelol jech elan vay elan taje. Ta 2007, 8800 yich' milil ti gentetike. Ta 2018 oy 36 yich' milel xkaltik ti cristianoe. Ti López Obrador mu'yuk laj stsak ta muk' jech elan li' ta 2016. Jorge Máynez, stsak xaval tal k'u'en ech'em utilanel. Ti epal tsatsal k'op xkaltik li' ti jlumaltike, ti k'alal nilok' ti universidad ti o'one, yepal ti tsatsal k'opetike, ti sventa ti mu'yuk lek ich'el much'e, ti mu'yuk lek ti chabiyele. Ti lajik ti milele ti 8, oy ti 8 ti stasail xkaltike. Ti k'alal laj ti sexenio yu'un ti Peña Nieto toy más avi tana ti ajvalil tana xkaltike, ti oy la yal ti yu'un xchabivane tana mu'yuk y sigue chtoy. Avi sigue chtoy batel ti mu'yuk ti lek mu'yuk chapanel lek ti jlumaltike tana to ti jchapantik ti policiatike, ti jeltik batel ti sk'elel ti jlumaltike. Tana to mu xa xkak'tik ti. Kolaval, kolaval kandidatotak, chlik xchi'bal bloke tana. K'u'yem k'ucha'al lik chkake. Oy jujun atiempoik 5 minuto, stak' xalo'ilajik 1 minuto. Chik'olol chalo'ilajik tale. K'u'yen chopol ch-abtejike. K'u'yen cha'abtejik tal xkaltik sventa k'ucha'al ech'em utilanele. Ja' chak'elik k'ucha'al utilanel ta mi ja' lek chich'tike ta chukele o mi ma'uk. K'uxi stak' chachapanik xkaltik li k'op ech'em k'ope. K'ux chameltsanik xkaltik. Ja' chlik lo'ilajuk kandidata Claudia Sheinbaum. Jech, ti mu'yuk laj kak' ta ilel ti naxe, pe li' oy xkaltik ti buch'u la yak'be gas xkaltik policiae ja' ti li' oye. Li' laj chkak' ta ilel gráfica xkaltik ti k'u yelan oy milel ja'uk'al o sgobierno Andrés Manuel López Obrador xkaltike. Te chkiltik xkaltik ti k'u yelan yich' pasel mu'yukuk te k'ot ta presidencia xkaltik ti ajvalil ta oritae. Ta jk'eltik k'u yelan lek 74%. Ta jkak'betik smelol ti k'u yelan ti krixano xkaltike, ak'o ti k'usi yaluke sventa ti k'usi ya'yejik xkaltike, oy xa más lekik xkaltik ti skuxlejalelike. Ch'abal xa ti milel ti k'usi chopol xkaltik tspasik ti krixanoe. Pe ti k'usi chkaltike ja' ti yale. Kolaval, kolaval Jorge Máynez, lo'ilajan tal. Chal ti kandidata yu'un Morenae, ak'a jchabbetik ti animatik xkaltike, jna'tik jt'abestik tal ti ko'ontontik ti k'ucha'al lek ti jna'tike ti xt'abtik ko'ontontike, ak'a jeluk ti ilbajinele, ti uts'inanile, ti k'utik chopol laj yich' pasele. Ti kandidata yu'un PRIANe ti lek la chapal yu'un sk'el yu'un ti jlumaltike yu'un ti smak ti j-elek'etik xkaltike. Esos son los verdaderos delincuentes. Xóchitl, lo'ilajan tal. Ti ech' xkaltik ti debate laj ti kandidata Claudia, xkaltik ti la slike sk'op ma'uk xkaltik apodo ni ma'uk yu'un xkaltik ti ta jna'letik ti oy ti periodista ti sventa chich' k'elel batel ixchuk ti boch'o xkaltik ti laj yilike y ti oy son los mismos que aseguran haberle dado dinero al actual presidente para campañas políticas. Ja' no'ox yu'unik ti sventa ta sk'el ti ta último capítulo sbi ti Heredera xkaltike, ti k'u yelan ti Claudia Sheinbaum laj yich'ik, laj xch'amik xkaltik ti drogae y sk'an chal lek k'u yelan xkaltike o k'u yelan ta spasik. Xkalboxuk me tana candidato k'ucha'al mu stak' xava'ik iluk, pero ba chloj ta Jorge Máynez. Ba chlo'ilaj tal tana. Jelavan tal. Ja' no'ox k'usi chkal vo'ne, ti k'usi chal libro xkaltike, ja' mas lek slibro ti Reina del Sur xkaltike. Pero ja' schan, ja' sk'opon ti libro ba yelane. Ta k'usi chkaltike ja' ti k'u yelan lek li j-amtejotik vo'on xkaltik, ja' k'al li amtej to'oxe. Li k'u yelan xkaltik yich' milel ti krixanoetike li ta 2018 hasta ta 2020, yal xkaltike 2023, 51% yal. Ti ba yelan xkaltik mu'yuk lek yich' ali ilel jech. Ti k'u yelan laj yalestik xkaltik ti ba yelan ch'abal xa milele, ja' ti oyuk lek ti policía xkaltike, lekuk x-amtej. Laj muyestik ti tojolil amtelal xkaltike, laj kak'tik bal mas cámara xkaltik, laj kak'tik oy bu lek xchapanik stak'uk lek xak'ik st'umik lek ti muliletike. Ja' mechuk laj spas ti PRIAN xkaltike. Ti o'on jtuke mu xa persuk chavich'ik mul ti bu ti oxuk jtuke ti jk'el ti jchapan yu'un lajuk yo'nton ti jlumaltike. Ti jun amtel ti mu stak' ak'el ti jech kaltike ti persa chich' k'ele. K'eltik ti yu'un ti ak'a yich'el ti muk' ti Fuerzas Armadase, ak'a xchapanel y sk'elel k'usi yu'un ti policíatik xchapanel uk, policía yu'un bebetik, yu'un sk'el ti jlumaltike, policías estatales yu'un ti ak'a skoltukutik yu'un ti jmaktik ti j-elek'etike, ti jchon chopol momoletike, ti jk'eltik yu'un ak'a sk'el spajes y xchapan lek ti xkak'betik tsots yabtel ti policíatike, ti jk'elvanejetike yu'un xkak'betik seguro debido lek stojolik yu'un ak'a sk'el ti jlumaltike, xcha'betik jlumaltike y yu'un sk'el ti krixchanotike. Ti Méxicoe tsk'an jun presidente yu'un ti tsk'el y xchapan lek ti jlumaltike yu'un ti sk'el y mu'yuk xa kak'tik ak'o ochuk tal ti krixchanotik chopajtike. Y ti k'u cha'al ech' ti Peña Nietoe ti laj sokes ti jlumaltike, ti PRI y Morena laj stsob sbaik y laj yak'ik te ti Constitución. Xochitl, lo'ilajan tal. Bueno, ja' oy chalik ti chal ti k'uxan ti Luna ti chich' ti k'al ta chukile, pero vune li xkaltik ti oy boch'o xkaltik, oy k'usi xkaltik ta sventa narkoe, pero tsots sk'oplal xkaltike, oy xkaltik ti chich' albel batel ti k'uxan ti Lunae. Bueno, chich' k'uxi chal xkaltik ti k'uxan sme' ti Chapoe, k'uxi elan xu' chich' cha, k'uxi chich' alel xkaltik ti sventa ti yu'un ti boch'o chmilvanik. Chatak' aba tal, tak'o tal. Jech. Ta jkak'betik smelol k'u yelan xkaltik lek chich' ak' ta ilel k'u yelan lek li j-amtejotik. Ti ta 2018, 92.3% ti li nakajik ta México xkaltike, oy lek ch'iel yu'unik. Ti ta jcha'pastik lek ti amtej xkaltike, ti presidencia ta República xkaltike, sk'an lek jtsaktik ta muk' ti krixanoetik lek oyike. Ta smelel xkaltik ti k'uxelan la INEGI, el 80% xkaltik ti oy ti Méxicoe, mu'yuk lekik xkaltik, mu'yuk lek xkuxes xanojik. Pero k'usi xu' chal, sino que muy batel xkaltik ti 22% muy xkaltik ti ep ti mu'yuk lek xkaltik ti lek betike. Oy ti 22% xkaltik ti boch'o la smilan sbaike, pero ja' xkaltik ti amtejem sventa ta snak' xkaltik ti k'usi k'otem ta pasele, ti oy xkaltik ti yantik acta de defunción ti mu xak'ik ta ilel leke. Oy 37% xkaltik y Jorge Máynez. Ti avito mu'yuk respeto ya'luk ti kalbetik ti jlumaltik, mu'yuk ti chkaltik yu'un ti ti resultadotik chale. Pero ti jsolel ti oy ep o ti milel xkaltike, ti toy o ti smilel ti antsatike, toy o ti ch'ayel ti gente, toy o ti j-elek'etike, ti k'utik chopoj chonlajeletike. Ti ma'uk resultado o ti yu'un yal chalet ma'uk. Ti jsolel resultado ak'a yaluk skotol ti korrupcione, ak'a yaluk ti chopol tsoblejetike, ti narcotraficoe, ti crimen organizado xkaltike. Ti ch'ayuk mu'yuk lek o ti la xchapanik xkaltike. Ti sk'an k'elel ti sts'ak ti jlumaltike, sk'an k'elel ti unin vinik, unin tsebetik xkaltik, ti tsik'ilanik marihuana, ti ochemik ti chukele, mu lekuk te oyik o bi. Ti Fuerza Armada mu stak' tunesel yu'un o bi, ti yu'un xkak'tik jtik'tik ti chukel ti antsatik, yu'un skoj yu'un sk'an chak'ik ti balinel ti sderechoike. Ochemik ti chukele mu perste. Bueno, ta ora li' ta jcholbul xkaltik ti k'u yu'un ti laj kalbe ti narco Moreno. Ti Partido Moreno yich' la stsob sbaik xkaltik ti xchuk' ta narcotráfico. Oy xkaltik ti boch'o mu'yuk la stojbe ti stojom. Ti li' negocio xkaltike oy sok xkaltik ti abtelal xkaltike, oy ochik xkaltik 137. Oy ochan xkaltik ti diésel xchuk' gasolina ti mu'yuk lek xkaltike. Pero Julio Carmona ti jatoben batel ta Estados Unidos, pero li' xlaj ti historiae, la smilik ti xkaltik ti director de Pemex. Ti k'usi ta jk'an ta xkalboxuk lek xkaltik ti li' ak'ubaltike, tsots sk'oplal xkaltik. Mario Delgado xkaltike chich' k'elel, chich' t'unel xkaltik ti k'u xelan xkaltik. Boch'anaik ti k'u xelan laj. Claudia, stak'a batal. Ta o k'usi chkal jech. Li k'usi chkak' ta ilele ja' chkaltik li ti PRIAN oy ch'abal lek ch-abtejik. Mu'yuk lek la stsak ta muk' xkaltike, puro no'ox jut k'op tspas. Ti unikotik ti buch'u mu'yuk jtsoboj jbatik xchi'uk crimen organizado y o'ontotik y mu'yuk, a lo mejor mu'yuk ep anuncio, mu'yuk bu jpak'an ti jsat xkaltik yu'un chkak' jbatik ojtikinele o ti jk'an jchapantik ti jlumaltike yu'un ti jeltik ti jlumaltike. Ti mi chabat ti bebetik, mi oy bu laj ata tsakel sventa yu'un ti crimen organizado xkaltike. Buch'u chak'an ti oyuk ta atojole, buch'u chak'an chak'el yu'un ti chchapan ti jlumaltike? Chkalboxuk me ba, jujutix xa me atiempo, Claudia, 2 minuto, Xóchitl 1 minuto chik 8 segundo y Jorge Máynez 1 minuto chik 5 segundo. Chlo'ilaj tal, Xóchitl. Ti los gobernadores ti PRIe. K'usi k'u'en cha'abtej xkaltik, k'ucha'al chavilik, k'ucha'al stsobol sbaik xkaltik, k'ucha'al avalik ch'abtejike, ta k'u'en ch'abtej tal ajvaliletike? Ja' ch'elal k'uselal laj jpastik li' ta slumal México xkaltike. Te oy ti yich' ak'el ta elel ta k'elel ti va' yelan lek li j-abtejotik li' ta slumal Méxicoe. Chich' pasel lek, chich' tsakel ta muk' ti k'u yelan lek li kuxlejale. Ja' ts'in ta jpastik xkaltik oy chanim ejes ti va' yelan xkaltik lech xk'el ti cristianotike. Oyuk lek ch-abtejik ti Guardia Nacional, oy 140,000 xkaltik oy ti ch-abtejik jech. Ti va' yelan cristiano xkaltike oy lekuk chich' t'umel, chich' pasel ta k'elel ti va' yelan lekuk oy ti kuxlejali'e. Oy ti acuerdo xkaltik ti k'u cha'al chale te sk'an ti jk'eltik ti ba'yel ti unin tseb keremetike. Skotol skotol ti kich'tik mul xkaltik ti sventa yu'un ti ch'ayele, ti milele, ti jk'an jlo'laj yu'un sventa yu'un ti k'u x'elan ich'i ti buch'u ch-ilbajinvane. Ti sk'an k'elel k'u cha'al ich'i, k'u cha'al ichapajtal. Entonces sk'an ti jk'eltik ti buch'utik mu'yuk xa ti stot sme'ike, ti uts sbaik xkaltike. Mi o much' sk'an xk'opoje. Xochitl, lo'ilajan tal cha. Ta jk'an chilo'ilaj xkaltik ti ta chilo'ilaj ta me'iletike ti st'unik ti skeremike. Mu'yuk boch'o li' ti gobierno mu'yuk och'ot sk'el o tsut sk'el xkaltik ti k'u x'elan ti svokolik ti me'iletike. Por eso xmuyan batel, x'epaj batel xkaltik ti boch'o xch'ay batele. Ta jk'antik ti tsul batel xkaltik ti xchamike. Mi chatak' aba ta Ana Claudia? Ch'abal, k'usi chkal, ja' no'ox chkal ti k'usi elan jnopoj chi'abtej vo'ne. Ti k'usi chkale ja' chichak'elel ti k'u yelan lek chlekub ti jlumaltike. Ti keremetike chichtsakelik ta muk'. Ti ta Ciudad de México xkaltike oy sprograma ja' sbi Jóvenes Unen al Barrio. Ti va' chkaltike ta jpastik jech skotol li' xkaltik ta sjunlejal México xkaltik oy chistsakel ta muk' ti tseb, ti kerem, chich' ali ak'bel chanun, chich' ak'bel ak'ot, chich' ak'bel k'usitik sventa le' chlekub xkexlajalik. K'u x'elan slok'esik xkaltik ti sventa ta slok'esik batele si tik'ilik xa o, pero ta melel ak'o sk'elik batel lek. K'usi chkal ta tane, k'usi sta k'u yan smeltsanik ta xkaltik k'u cha'al ep ch'ayem gente xkaltike, cristianoetike, k'usi chameltsanik. Buch' xtak' ab tal, Claudia. Sk'an lek xkaltik chich' tsa'el ta jk'eltik li' ta Méxicoe ta sjunul jlumaltik xkaltik. Sventa ta jk'eltik lek ti Guardia Nacional lekuk lek x'abtej. Ja' jech tok ta jpastik junuk snail bu chich' k'elel lek sventa t'umel oyuk ti lek chanab xkaltik gente ta be. Jorge Máynez. Ti k'u cha'al te jtak' te k'usi chajak'e sventa yu'un ti sa'el ti buch'u ch'ayemike, ti uts sbaike, este, jk'an jpastik k'u cha'al ti te ti la yich' pasel ti Jaliscoe, jsa' ti k'u x'elan ti k'u yu'un chich' pasel ti ilbajineletik, vokoliletike, ti ch'ayeletike. Xóchitl Gálvez. Bun ta melele ta jk'an ta xkak'be sjolilal xkaltik ti k'u x'elan chich' k'elel batel. Oy to me 55, Claudia, mi chalo'ilaj tal. Ti k'usi ta jpastik jnopojtik chij'abtejotike ja' ti ko'ol tsobolotik chij'abtejotik li' xkaltike sventa oyuk lek ti kuxlejal ch'abal utilanel. Ja' ta jk'eltik xchik' ko'ol chij'abtejtik ti fiscal xkaltik li'vi. Oyuk lek ta jk'el jba lek jtuktik sventa oyuk lekik ti ch'abal xa ti gente oy svokolike, ti sk'an 31 gobernadores xkaltike ko'ol tsobol chij'abtejotik. Ti oyuk xkaltik ti buch'u chbat ta chukel jlikeluke sk'an oy chich' lok'esel ti chukeletike. La avalik k'u cha'al marihuanae, Jorge Máynez. Yu'un ti jtak'betik ti candidata yu'un Morena, ti cristianotik ti ochemik ti chukele mu'yuk bu lekik la yich'ik lekil chapanel. Oy to me 23 segundo tiempo. Bune mu'yuk batemun xkaltik ti ta. 22 segundos Xóchitl, 15 segundos Claudia. K'usi ta jpastike oy lekuk ti jlumaltike. Lek xa xkaltik oy ti ta jcha'tuk'ulantik ti jlumaltike. Oy lek ak'el ta ilel ti lekub xa ti jlumaltike. Xóchitl. Ti xkaltik ti chamanetike ch'iem batel xkaltik ta 2018, pero sta xa o xkaltik ti mu'yuk xchamik jechuk ti jechuk ta melel la spas lek ti yabtelele, pero ti mu'yuk ti Oy xa, 3 segundos. Jeche', much'u, jech elan, puro jut k'op. 3 segundos me tana, Xóchitl. Ti Méxicoe muy abul sbal. Tana tzutz tana Levi, k'u en ech'em ilbajinele. Chijelabotik ta jun yan lo'il tana, k'u en chlo'il ch'el ta slumalik, chik'u en ch-abtej ajvalaletik ta yan lum. Ja' chlo'ilej tal tana li ta jlumaltike. Aval xa lek xa li jlumaltik. Ja' li buch'u chlo'il ch'el ta slumalike. Chik li jnaklejetik xkaltike. Chk'u en chstojik xkaltike. K'u cha'al li jlumaltik chtay tal tain ta yan lume. K'u cha'al ech'em chlo'il ch'el ta jlumalik li yantik lumaltike. Stak' sk'an nopel xkaltik k'u en chik li ejércitoe. K'u en ta metsanej jlumaltik, mi ta jeltik, mi jech o, k'u cha'al ech'em ep xkaltik. K'usi tana k'u cha'al ja' jlumaltik ta jlekesik k'op tana, ja' chlik lo'ilajuk. Ja' Claudia stak' xa lo'ilaj tal 1 minuto tana. Ja' ti ba'yile chkak'be ak'o spatobil avo'ntonik jchi'iltaktik ja' ti buch'u oyik ta Estados Unidos ta x-abtejike. Chkalbeik ti kolavalik ti ba'yelan chavak' tal atak'inik, chavak'be tak'inik ja' buts' avalalik. Ja' yu'un jchak' yip ti stak'in jlumaltike. Ja' ta jtzaktik lek ta muk', ta jkich'tik ta muk'. Ja' ts'elan jnopojtik chij-abtejotik ba'yelan, k'u yelan chij-abtejotik ba'i xchik' yan lumetik xkaltike. Lek chik jtzaktik ta muk' xtok. Laj kaltik ti ba'yelan ti oyuk chistzakel ta muk' jkotoltik xkaltik ti li' xkaltik presidente ta república. Ti ba'yelan buch'u migración xkaltike sk'an jna'tik lek k'u cha'al ta xtalik xkaltik ti gente, k'u cha'al chlok'ik tal ta slumalik. Ch'abal jech ts'elan buch'u chbat. Ja' chlo'ilaj tal tana k'u en Jorge Máynez, stak' xa lo'ilaj tal tana. Ti Méxicoe ma'uk no'ox jun jlumaltik xkaltik, sino que ma'uk no'ox 130 mil millones de cristianotik ti nakalukutike. Oy 40 millones de cristianotik ti nakajtik ti yantik balamile. Ech' un xkaltik ti mexicanotik, ti mexicanotik ti bu nakajtik xkaltike, ti jk'antik respeto te ti frontera norte, ech k'u cha'al li' ti frontera suri. Ech' un ti mu'yuk ti lek ich'el ti muk' xkaltike, lik ti pleto sventa yu'un te ti xchuk' ti Felipe Calderone, y sventa yu'un ti xchonel ti fentaniloe. Ech' un ti México tana to sk'an xkaltik slekubtas chapan ti sk'ope. Y ech k'u cha'al más teme oyik o ti Trump ti mu'yuk lek yich' ti muk'e. Ti ech' un to jk'antik ach' chik chapan ti jk'optike, ti lek chapale, ti lek k'elbile. Ta jtzutznik tana chik Xóchitl Gálvez, stak' xa lo'ilaj tal. Ti li' política exteriore, yan jinil buk'ul ti k'u cha'al ti Morenae ti snitoj sba ti ba'yuk xkaltike ti ja'uk jk'elbetik o jpasbetik respetar xkaltik ti sderechoike ti migrantetike, ti Rusia, Venezuela, pero vu'une mu'yuk xkaltik ta jkik' xkaltik ti ejército sventa xtalik ta xchan yakanike. Sk'an chich' k'elel xkaltik k'u xelan xkaltik ti mapae y sk'an chich' k'elel k'u xelan ti frontera. Pero vu'utik ja' ti vínculotike y ti México oy yu'un skotol xkaltik ti sventa ta sk'elik batel o ta xich' lek tunesel sventa chijch'utik batel. Ta laj ta xchi'bal bloke tana k'u ye'en chlo'il ch'el slumalik tsa'ik ch'el lek kuxlejal xkaltike, stak' xa lo'ilejik ta 5 minutos tana. Pues stak' xa lo'ilejik 1 minuto ch-o'lol buch'u chlo'ilej ya'e, buch'u chk'opoj ya'e, stak' stoy sk'ob para ke stak' xtak'av xkalik tana. K'usi li'e tsots sk'oplal k'u ye'en ti lo'il tana, k'u ye'en stak' jelel k'op lo'il xkaltik chik lek kuxlejal xkaltik xchi'uk buch'u chkuchun xkaltik li presidente xkaltike, k'u ye'en smeltsan ta li k'op chik li ep chlok' ch'el yan jnaklejetik te yan lum chjelavik ch'el ta jlumaltik xkaltike, k'u ye'en ta koltael xkaltik li yan lume. Stak' xa tak' tal tana. Bueno, ta melel sk'an lek chich' k'elel k'uxelan y oyuk lek xkaltik. Pero ti migrantetik xkaltik ja' sk'eltik batel ta xkak'tik batel xkaltik ti jun orden. Mu buch'u chtak'av tal. Claudia, stak' xa tak' tal. Mu'yuk xa chich' tsakel ta muk' xkaltik ti buch'u chopol ch-abtejik ti ta yan lumale. Ti va'yelan xkaltik ti buch'u stak tal tuk'etik ta yan lum, ja' te ti yan tox gobierno xkaltike ti k'uselan chchapbelan ti yu'un o López Obrador xkaltike ja' ti lek tsk'elbal lek abtejbal. Oy xkaltik ti Plan Mérida sbi xkaltike. Chich' tsakel ta muk' chich' lo'iltael chich' chapanel lek. Va'yelak xkaltike chich' ta jtsaktik ta muk' ti lekuk oyotik xkaltike ta jk'eltik skotol. Candidato Jorge Máynez. Ti nearshoringke, ti jk'eltik yu'un ti yich'el tal ti tak'in te ti sur de Asia yu'un li' ti jlumaltike, ti jchapantik lek jlumaltike, ti ak'o lekuk tojobuk sventa yu'un ti abteletike ti k'utik chich' chonel li'e yu'un ti jsa'tik tal ti lek buch'utik cristianotik ti lek chapajtike ti buch'u la xchapan sbaik ti yantik balamile yu'un jchapantik lek como jk'optik xchi'uk ti yantik balamile. Tana to mu xa'uk no'ox chich' cha'biel ti buch'utik chopol spas yabtelik ti pasado presidentetik xkaltike o ti buch'utik oy tsots yabtelik o xe. Tam tsots sk'oplal nix tok ti lekuk jna'tik jk'eltik ti jlumaltike, ti jk'eltik ti jchapantik ti tsatsal k'opetike. Ti mu xa jk'eltik mu xa ti sk'eltik ti yantik k'opetik, ti yantik pletutik, ti yantik balamile. Sk'an ti o'kutike lek chapalukutik yu'un ti jlumaltik Méxicoe yu'un lek chich' ch'el ti muk'. Candidata Xóchitl, stak' xa lo'ej tana. México, jun país 170 habitantes nakalik xkaltike, pero sk'an ta ti li' política ti boch'o La 4T se dobló ante Donald Trump aceptando la devolución de ch'am xkaltik ti k'uxelan xkaltik ti sventa xtalik xkaltik ti xtalik ti yantik xon y mu'yuk chich' k'elel lek batel xkaltik ti k'uxelan ti a 40 personas en una estación migratoria en Ciudad Juárez por ineptos. Cham yu'unik ti más ta 40 millones, 40 personas ti li'e ti oy ta Chiapase oy xkaltik ti k'uxelan ch-abteik xkaltike. Ep xa batil ti boch'o xkaltik ti ch-abteik xkaltik ti sventa xchonik batel ti vu'utike ta jtakutik batel xkaltik ti sventa Chalik, pero chalik, pero mu spasik xkaltike, pero vu'une chich' ak'bel xkaltik ti sventa sbisik sventa xjeluik batel. Ja' buch'u chkuchub xkaltik ta presidencia, k'u'en chakoltaik, chameltsanik xkaltik li buch'u chjelab ta jlumaltik xkaltik, abal yabtelik yan likebik ta lum para que mu xkom ta jlumaltik. Mi Claudia, mi oy li k'us chkale ta jlajes ti jlo'ele k'u s'elan ta jchapantik lekuk xa ti jchapanel k'u yelan ti oy xtalik yan gente li' ta jlumaltike. Ti k'usi ta jk'antike ja' ti chich' pasel lek lo'il xchik ti Estados Unidos xkaltike. Ti va' yelan oyuk lekuk stak'inik xkaltike sventa oyuk xkaltik lekuk xa ch'abaluk xa ti buch'u chopol ch-abteje. Ti va' yelane sk'an lek jchapbetik smelol xkaltik jkotoltik xchik América Latina xchik vo'otike. Sventa ta jk'eltik lek chak' stak ta muk' ti jlumaltike. Bueno, ja' no'ox mun ta jtakbe batel xkaltik, chkalbik batel ti sk'an ta jk'eltik batel o para que lek xkaltik jk'untik batel. Pero ti li' gobierno xkaltik ti ja' no'ox xk'an ch-el k'ajik batel k'ux. Mu buch'u chlo'ilaj tal ya'i. Jorge, lo'ilajan tal. Ti gobernadores corruptos yu'un ti PRIe ti muk' xal ti candidata, tana to sk'an ti jchapantik ti política ti yantik balamile. Pero jk'el k'u ti más chopol chapanel xkaltik sventa yu'un ti xchu'uk ti Estados Unidose, ti sk'an ti jk'eltik yu'un jtojobtastik, jtojobtastik ti jchapantik jk'optik xchu'uk ti yantik balamile. Jtzob jba ti komon xchu'ukik yu'un ti primera reunión ti jpastik ti jefe de Estadoe, a' xchu'uk ti presidente ti Lula Silvae, ti presidente yu'un Brasile, yu'un jk'eltik jchapantik lek jlekubtastik xchu'uk jk'optik xchu'uk ti Estados Unidose. Tana to ti jpastik ti jtzaktik sk'op ti Marcelo Ebrard yu'un ti jk'eltik yu'un ti jchapantik sventa yu'un ti chon tuk'etik xkaltike. Ts'ak xa lo'ilaj tal candidata Xóchitl. Bueno, ti xlo'ilaj ti Vaticano, pero oy k'usi ta jk'an ta jak'be xkaltik ti epal k'op antse, la avalbe k'ux yelan la tune xkaltik ti Virgen de Guadalupe ti ta tseke, ti la aval ti mu'yuk chach'un ti Diose. Oy k'usi xkal, ja' avu'un xkaltik me chach'un mu mu'yuk chach'un, pero u ti ma'uk xkaltik u mu'yuk avu'un chatunes lek xkaltike, ja' ti chatunes ti para que xalo'latik gente. Ti k'usi chale ja' yalel ta sa' jmultik, pe mu'yuk ta jtak'be. Ti k'usi va' yelan chkal vo'ote, te chkak' jbatik ta ilel oyuk lekuk ti krixanoetike. Ti candidato Máynez chkale ta xak' ta a'yel ti va' yelan lek li j-abteje. Va' yelan ti oy xkaltik ti buch'u chon tuk'etik li'e. Ta chkaltik ti buch'u chtalik ta yantik lum chtal naklijuk li' xkaltike. Ja' jun li jlumaltik xkaltike, ja' li chk'otik, ja' li ta xtuch'ik jba xkaltik ti be chk'otik taj to ta Estados Unidos. Ti va' yelan chich' chapanel k'u yelan va' yelan ali chtalik xkaltike. Ta jk'eltik lek ta chich' koltael ti krixanoetike. Ta jk'eltik k'u yelan k'u cha'al va' yelan ta xlok'ik tal taj to ta slumalike. Ti va' yelane mu persauk chbat tsa'abtel, mu ma chk'an no' yo'nton chbat stuk xkaltik. Ti va' yelan oy xkaltik ma'uk stojol no' ta jsa'tik ti tuk' xkaltike, oyuk sventa lekuk ti jlumaltik xkaltike. Ti migrantes ti buch'u chtal xkaltik sa'abtel li'e chich' koltael taj to ta yan lumetike. Ti va' yelan. Mi chajelik k'u'en sventa k'u cha'al migración xkaltike, k'usi chajelik xkaltik, buch'u chlo'ilaj tal tana. Lo'ilajan tal Claudia. Sk'an xich' chak' pasel xkaltik ti Instituto Nacional de Migración. Mu buch'u más. Jorge, lo'ilajan tal. Oni, oy nilo'ilaj xchu'uk ti mexicanas, xchu'uk mexicanos ti oyik te ti Estados Unidose, ti oy chopol chapal xkaltik ti política ti yan balamile xchu'uk ti li' ti jlumaltik sventa yu'un ti migracione. An to ti k'usi sk'an ti jeltike ti sventa ti snail jtuneletik yu'un migracione. Sk'an chkich'betik ti muk' ti sk'op ti jnaklejetike sventa yu'un ti migracione. Ti chal ti candidato yu'un migracione ti lek chilo'laj yu'un ti k'usitik la spas ti abteletike ti yu'un vuelta k'u cha'al yu'un Julio Frenk. Ti k'usi sk'an avi ti jlumaltik yu'un to sk'an ti lekil snopebal ku'untike ti k'alal ti jpastik ti xkalbetik sk'oplal sventa yu'un ti PRI, ti yantik partidotike. Ti oy ti cristianotik ti lek xchapanoj sbaike, ti lek sna'ike, ti cristianotik ti chk'otik ti yabtel yu'un ti jtuneletike. Ak'a mu spasik financiar ti campañatike, sino que lek chapajtik yu'un ti lek chapantik ti jlumaltik. Claudia, mi stak ch'abal ch'abal xmaskal ti k'usi ta xkal ti vo'ne. Oy lek stojobik x-abtejik xkaltik ti k'u yelan ja' ti Juan Ramón de la Fuente xkaltike, oy yan buch'u lek xabe smelol ti va' yelan lek kich'tik bal ta muk' jlumaltik. Bueno, ta jk'an ta jchi'in ta lo'il xkaltik ti Méxicoetike. Vu'une ta jk'an chich' k'anel chich' pasel xkaltik ti tsoble ti k'usi mu xka'ybe smelol xkaltike, ti k'usi stak'in tstak batel xkaltik ti ta yutz yalale mu xlok' yu'un. Oy ti li' mexicanoe ti boch'o xkaltike sk'an ch-abtejik ep xkaltik sventa oy yu'unik skotolik ti yutz yalale. Chk'opoj tal ya'i. Claudia, stak xalo'ilaj tal. Mu jna' mi la avilik ti oy chib ali reunión laj jpaskutike ti ba'yile ja' ti xchi'uk ti ministro ta Belice, ti ta xchibale ja' ti presidente ta Guatemala. Ta ak' yich' spatobil yo'nton ti k'usi ta jnoptik vo'ne. Sk'an lek jk'eltik xtsaktik ta muk' lek xlekubal xkaltik ti ts'akte ta Chiapas xkaltike. Oy k'usi laj jpastik sventa oyuk xkaltik xich' abtelanel. Chich' k'ele ti k'usi chkal vo'ne ti Tren Maya, ti tren interoceánico xkaltike ja' muk' ta abtelal yich' pasel. Chich' pasel sventa oyuk chbat ta Centroamérica xkaltik. Oyuk lek xkaltik ti jlumaltike, xlekubal ti jlumaltik. Sk'an chkaltik jech oyuk o yabtel jech ti buch'u chtalik ta yan lum. Stak xalo'ilaj tal tana candidata Xóchitl. Ti boch'o yich' lok'esel xkaltike ti oy chib sk'oplal xkaltik ti oy ti ch'abal yabtelike o ch'abal xchanunike ti vu'une. Jna'oj k'u xelan xkaltik ti k'u xelan oy lek yabtelike y oy ti oy sventa xkaltik ti sventa ti tecnológico xkaltik, ben ep xkaltik ti abtelal ti yantik xa k'u xelan ti robótica, pero sk'an chich' pasel lek ti yabtel, pero le'e mu'yuk spasoj lek yabtel y mu'yuk ta spas toko porque sk'an chich' k'anel ti leye ja'uk leyuk. Sk'an chich' k'anel lek xkaltik ti ch'abal lek tojol tsululuk stojol ti luze y sk'an chich', sk'an ti bo'e y sk'an chich' k'uxbenel ti bo'xtoke, pero ti leyike ja' la slok'esbik xkaltik ti sbecaike, pero sk'an chich' k'elel ti oy jchab'ivanejetike xbatik xkaltik ta yantik lumiletike ti yantik estadoetike, pero la skomtsanik xkaltik. Pero vu'une chkalbe vu'une mu'yuk ta jvay chinta xkaltik ti ja'uk no'ox salario mínimo, sino que ta jk'an vo'on velta oyuk xkaltik ti atojolike. Stak xalo'ilaj tal tana candidato Jorge Máynez. Kotol ti lo'il xkaltike ti chal ti candidato Morena ti ta lek cha'iye k'u cha'al mu la yalbetik Foxe ti Calderone ti mu'yuk lek spasik ti yabtele o k'u cha'al mu echuk chalbik ti ajvaleletik yu'un Chihuahua o Guanajuatoe ti mu'yuk lek spasik yabtelike ti stuk sna' solel chal. K'alal ti oy senadorae, oy k'ot ti senadorae, k'u cha'al mu'yuk la yak' lek ti k'ope, k'u cha'al mu'yuk lek la yak' ti lo'iletike. Mu buch' xlo'ilaj tal tana. Claudia, xa'i ma xtak xalo'ilej tal. K'usi chkalboxuke, li' ta gobierno xkaltike oy yich' cha'pasel xkaltik ti oyuk lek tak'in stak'in xkaltike tal ta yan lumetik. Pero chich' pasel lek xkaltike, lek chich' pasel, ma'uk k'ucha'al la yantik pasaro ajvaliletike. Li' xkaltike oy buch'u tzulul chak' ti yabtelike, pero mechuk xa jech chich' pasel. Sk'an xa chich' tsakanel ta muk' ti j-abteletike sventa chtalik. Jorge Máynez, xak xalo'ilej tal. Ti oy xa laj yich'el tal ti tak'inetik spasel invertir li' ti jlumaltike. Pero ti inversione mu k'otem ti skotol jlumaltik. Jech k'ucha'al chkaltik te ti Guanajuato o'lol no'ox ik'ot ti inversionetike. To li' ti Ciudad de Méxicoe, este, oy ulem te menos de 30% ti tak'in. Ja' no jech chkaltik k'usi chkal xkaltike buch'u la yich' tal tak'in ta yan lume ja' ti México. K'usi chajelej xkaltik, k'u ye'en ch-abtej ajvaletik ta yan lume, k'u ye'en lek ch-abtej xkaltik? Vu'une mu'yuk ta jna' sventa ta. Ti echuk laj yak' ti ejemplo k'alal ti oy ono'ox yabtele xchuk ti senadortike, ti diputadotike, ti migracione jk'an chilo'laj yu'un jutuk ti jk'an ti cristianoke ak'a sna'ik ti buch'utik chbatik ti yantik balamile. Oy unin tseb keremetik ti migración chkaltike, ti chich' k'elel desde ti olol unin tseb keremetike. Sk'an yich'bel ti muk' ti sderechotike, ti sk'an pasel yu'un ti chich' k'elel ti unin tseb keremetike. Claudia, chalo'ej tana. O k'usi chk'al ach' ti ta jnop xkaltike, ta jpastik vo'on chikom ta presidencia xkaltik. Ta jk'antik oyuk lek ta jchaptik smelol k'u yelan xchik' ti yantik lumetik sventa ajvaliletik sventa chich' k'elel chich' tsakel ta muk' ti banamil xkaltike mu sokbale. Ja' ti cambio climático xkaltike sk'an xich' k'elel lek. Xochitl, chalo'ilej tana. K'u xelan ti chich' k'elel batel ti osil banamil? Oy vo' k'ak'al xkaltik ti. Jorge, lo'ilej tal. Ti 51% ti sventa ti gases invernadero likem tal yu'un ti, este, energía eléctricae ti Bartlett la stsak xkaltike, la yak' ak'abtejuke. Ja' me lijk'op tana k'u ye'en ch-abteletik chlo'ik ta slumalik xkaltik para que lek kuxlejal. Stak chlo'ilej oy to jun ti avuni tiempoik tana. Vu'une chkal ti Méxicoe oy yu'un xkaltik ti sventa xlekun batelele y chk'antik ta jk'eltik batel y muyem xa batel xkaltik. Sk'an chich' k'elel batel xkaltik ti sventa xlekun batel más lek ti k'uxane. Claudia Sheinbaum, stak xalo'ilej tana, 14 segundos. Chkak'betik stsaktik ta muk' ti va'yalan k'u cha'al va'yan ti k'optaje. Sk'an jk'eltik lek komon ta jtsobtik ti abtelal xkaltike. 3 segundos, Jorge. Xkaltik ti ak'a likuk ti Méxicoe. Tanae tsutskuntik tana o li bloke tanae, kolaval atekele, kolaval kantatek. Chijelabotik ta slajem xa li lo'il k'op tana livi sventa k'u ye'en ch'akal abteletik yu'un ajvaliletik, xi k'u ye'en chkich'batik ta muk' jtekelaltik, k'u ye'en tsk'elik xkaltik k'usi ja' más lek, k'usi más lek, k'usi más chopol, k'u ye'en ta k'elel xkaltik, k'u ye'en chavilik, k'u ye'en cha'abtejik ta xkaltik mi sventa lek kuxlejal ta jlumaltik xkaltik, mi lek ch-abtejik xkaltik, mi cha'ik kuenta xkaltik k'u ye'en ch-abtejike, mi avalek ch-abtejik o mi lek chavilik, mi chopol chavilik. Ja' chak'elik tana Chk'eltik jun video tana. Sventa ti xapanel, sventa yu'un ti xchanibal segmentoe ti moderadortike te laj yich'ik jun vun ti lek makale y te chich' tal 15 sjak'ubil yu'un jujun candidatotik, o'om yu'un jujun ti k'usi chich' lo'iltale. Te ti 15 sjak'ubel ti moderadortike la st'ujik oxib sjak'ubil yu'un jujun candidatotike. Ti moderadortike ta me xalik ti oxib sjak'ubile yu'un jujun ti candidatotike y te xu' stak'ik jujun y oy yu'unik jun minuto. Te patil oy yu'unik jun minuto ti candidatoetike yu'un snopik y stak'ik ti k'usi chal ti yane. Y chaxich' pasel yu'un yoxibale sjak'ubel. Teme laje oy me yu'un jun minuto ti candidatoetike yu'un ak'o xalik ti slajeb sk'opike. Dispondrán de un minuto para dar su mensaje final. Bueno, ta kalboxuk me tana la sjak'ik k'usi jun k'op tana. Ep la sjak'ik, pero jun no'ox la yich' t'ujel k'usi chich' alel tana, li k'usi la sjak'ike ja' k'u yen chkich'batik ta k'uxtejelik, k'u yen ch-abtik ajvaliltike. Li buch'u chich' jak'bel baele ja' chich' jak'bel bael ta Jorge Máynez tana. Y ja' chal tana ti Xóchitl. K'usi chich' jak'el ja' tana li'e k'u yen chkich'batik k'uxtekelatik. Ja' li k'usi la sjak'ik xkaltike, vo'ox chata'ik tana. K'u yen tmeltsan yamtel xkaltik, mi chameltsanik ach' k'op xkaltik. Bueno, jech chich' netel xkaltike k'usi ti kilojtik xkaltik ti k'u xelan xkaltik ti mu'yuk sk'elojik lek batele, k'u cha'al ti presidente de la Corte k'u xelan ti ch-abtej batelele. Mu'yuk lek xkaltik ti k'u xelan, pero mu xa stak' xich' pasel yan velta xchibalbel ta y ma'uk mu'yuk chk'ot yan velta xkaltik ti boch'o mu xotkin lek xtake y k'u cha'al ti Morena y xchuk' ti boch' xchi'iltake tsk'an chuninik xkaltik ti electoral. Mu'yuk ta xkak'tik xkaltik ti spasik yan velta xtoke. Tsk'an chich' k'elel o xkaltik k'u xan universidades y abogados, mu stak' chich' k'elel xkaltik. Ta me xkalboxuk tana, Claudia, ja' k'usi ta meltsanel k'u yen ch-abtik li chapk'opetik sventa lek kuxlejal ta jtekeltik. Chkich'batik ta muk' jtekeltik. Ti poder judicial, ti yabtel xkaltike ja' ti justicia, ti k'usi xkaltik ti vokolile ja' ti mu'yuk lek ch-abtejik xkaltik ti ministro sbie. Ja' jech k'u cha'al mu'yuk stzakik ta muk' xkaltik ti leyetik yich' pasbile. Yich' ak' ye xkaltik ti Cámara de Diputados, pero mu'yuk stzakik ta muk'. Pero ti presidente ta Suprema Corte de Justicia de la Nación xkaltike mu'yuk stzak ta muk' ti ta magistrados ta tribunal sventa ko'oluk ch-abtejik xkaltike. Mu'yuk ko'ol ch-abtejik ti k'usi ta jk'antik vo'onkutike ja' ti oyuk ti Suprema Corte de la Nación. Oyuk lek ti stzak ta muk' xkaltik ti k'u yelan ch-abtejbal chlekub ti jkrixanoetik stzakik ta muk' xkaltike. Jorge, chksul tana, stak xatak' tana. Ti o'one ti jk'an chkal yu'un ti lek chich' pasel ti poder judiciale ti ma'uk ti ch'akvane y ma'uk ti stsob chkaltik ti jk'antik k'eltik yu'un ti stz'akik ti judicaturatike, ti ak'a spas lek ti reforma constitucionale y ti juecese ak'a snopik stukik y ti stukik ti k'usi chich' pasele ti ley Zaldívar xkaltike ti la xch'un ti mantal sventa yu'un ti PRIe ti PANe ti sk'an k'utik ti PAN ti la sk'an la xch'aye ti PRI y ti PANe ti oy ti ak'a chich' ak'el ti consejerotike yu'un ti ech no'ox chapanel ti anile. Sk'an jpastik jchapantik ti Poder Judiciale yu'un ti sk'el ti jlumaltik Méxicoe. Ta xchibal tana xtak xa tak'tal tana Xóchitl, oy jun minuto tiempo. Ti bayuk xkaltike chkal mu'yuk lek xkaltik ta melel ti k'uxan ti candidata ti x-ebal k'opoje. Pero ti li' paíse oy sventa chich' k'elel batel ti yabtelel k'uchel ti Venezuela, Rusia, ti le' paísetike chich' trámite. K'usi xkaltik ti mulile, pero ta melel xkaltike mu'yuk. Ti 2 de junioe ja' sk'elik batel o ja' tspasik votar stukik. Ti yane ti xkaltik. Él presionó a magistrados, a jueces. Ja' la suj xkaltik ti maestroetike sventa ti x-elk'ajik batele. Oy k'usi xkaltik ti la sjelik xkaltik ti voto, pero ja' sventa ti elek'etik. Stak xa k'opoj tana Claudia Sheinbaum, stak xa tak'tal tana. Mi oy k'usi chopol cha'il li candidatae, yak' ta a'yel ta ilel. Kak'tik ta ilel ti k'u yelan ti la xch'ak sba xkaltik ti poderes bie, ti ba yelan k'u s'elan xchapanej jlumaltik ti 36 años xkaltik ti oy ti neoliberalismo. Ti ajvaliletike ja' no'ox la stsakik ta muk' jlom krixanoetik. Ti ta orita gobierno xkaltike ajvalilet stsak ta muk' skotol ti gentetike. Li' mi laj kuch ku'untik xkaltik li' ta 2 de junio ti chich' stsakel ta muk' ti skotol gentetike. Ja' sventa ja' yu'un ti krixanoetike ja' vo'otik xkaltik laj kich'tik ta muk' ti ja' ti movimiento la. Stak xa lo'ilaj tal tana Jorge, stak xa tak'tal slajem tana. Ti yo'one jk'an chkak'be svatobil yo'nton ti j-abteletike ti lek yo'ntonik i'abtejike ti Poder Judiciale, oy jun servicio de carrera, oy ti j-abteletik ti ta ti Poder Judiciale, oy este ti yech nox i'ochik ti abtelike ti on chkali ti j-abteletike mu ti jun presidente xkaltike ti mi st'uj o muk' st'uj lek ti abtelike ti PRI ti PANe ti sistema tana to ti propuestatik tspase, este ti xkaltike ti oy stu a stu xchapan lek y tsk'el ti ministrotike ti caso Zaldívare o ti mu'yuk lek chapanile. Jk'antik ti Ja' k'usi chich' jak'el tana Claudia, ja' tsjak'. Mi lek chavil k'uyen stsob sbaike? Mi lek chavil, mi avalek k'uyen chameltsan xkaltik sventa smeltsanel k'uyenotike? Chlik Jorge Máynez tana. Ma'uk no'ox ti gobierno de coalicióne, ja' jk'antik ti junuk sistema parlamentario ti lek xch'ak ti tsatsal abteletike ti sk'el lek ti jlumaltike, ti solel spas representar ti jlumaltike, ti soleluk ti ajvaliltik yu'un ti coalicióne ti spas ti k'usi tspas chu'uk ti scoalicióne, ti PRI PAN xch'akbe sbaik ti yabtelike ti Marko Cortés la yak'eleluk te o ti jun lo'il k'op ti sventa ti mu'yuk ti spasbe faltar respeto ti sventa ti yich'el ti muk' skotol parejo ti krixchanotike y tspasel te ti candidato yu'un ti fiscal o no'ox yu'un. Mi lek chavilik, k'u ye'en stsak sbaik xal li k'ajvaletik, k'u cha'al stsobok sbaik xkaltike, k'u ye'en lek chavil, mi smeltsanik, Claudia, stak xatak tal tana. Li' ta México xkaltik ta anile ti vayal la k'usen pasbil ti Constitución, ja' ti skotol xkaltike oy chich' pasel, chich' chapanel lek k'u yelan chich' abtelanel li' ta jlumaltike sventa ti poder legislativo, ti k'usitik yan xkaltik chich' stsakel ta muk' ti jlumaltike, ti krixanoetike. Ti vayelane oy ta jtsaktik ta muk' ti buch'u xkaltik ali yich'oj ta muk' ti ali universidadetike. Laj jpastik k'op oyuk stsakik ta muk' ti ali ti López Obrador xkaltik, ja'uk k'ala' yak'bik desafuero. Laj jtsaktik ta muk', laj jpastik k'op xkaltik oyuk chich' tsakel ta muk' ti krixanotik. Ti ta 2018 ti krixanotik xkaltike ali julavik. Laj tana ti k'usi chich' ja'el tana, mi lek chavil k'u ye'en li ajvaltik stsobok sbaik xkaltike, mi lek chavil k'u ye'en ch-abtik, mi lek chavil, mi aba lek chavil xkaltik o k'u chameltsan xkaltik. Bueno, ta melel li' oyun ti koalicione ti vu'une ta jk'an xkaltik ti sventa koalición, ma'uk no'ox xkaltik ti ja' no'ox partido ti bu laj yik'un tal sventa chital ta ajvalil li' ta jlumaltike. Vu'une ta jk'an ta jkich'a ta muk' ta skotol partido xkaltik, porque sk'an jkotoltik xkaltik ti sventa ta jk'eltik batel y k'u xelan ep stalelal ti jlumaltik ti jun. Sk'an chich' k'elel batel. Oy xkaltik ti oy gente ta Movimiento Ciudadano, sk'an chich' k'elel batel y sk'an ma' jkak'tikuk xkaltik ti boch'o ja' no'ox lo'ilaje, pero sk'an chich' k'elel xkaltik sventa sk'el batel leke. Chijbat tana k'u ye'en chata'ik xkaltik, ko'ol me tana, ko'ol chata'ik, ko'ol sja'ik xkaltik tana. Jorge. Ti más tsots sk'oplal xkaltik ti jnoptike yu'un ti sventa yu'un ti k'usi lek yu'un ti partidotike, sino que ja' ti jk'eltik ti chapanel yu'un ti partidotik ti chich'ik ti muk' ti jlumaltike. Ti k'usi jk'antike a junuk ley ti chich' sk'el y chak'ileluk ti k'usi jsolel spase. Ti k'usitik chalik ti kampañantike ti jsolel y ak'a yich'elik ti pasel skotol ti jnaklejetike, ak'a sk'anbik ti yu'un chak'ik ti ilel ti yabtelike. Jk'antik ti yich'el ti muk' skotol ti krixanotike. Ma'uk no' jk'antik ti chkak'tik ileluk ti kalletik, ti satik ti buch'utik sk'an chkomike, sino que chkak'tik ileluk ti abtele. Ti o'ontutike oy jk'elojtutik más de 40 universidades. O'oni ti jk'an, o'oni mi nikom ti presidente ti jlekomtas ti ach' generación. Claudia. Vo'otkutik va'yel laj jpaskutik ti va'yelan lek abtelal laj jpaskutike. Ti k'usi jamal chkal ti k'usilan xcholbik smelol ti PRIAN xkaltike, ti oyuk jtukutik no' ta jpaskutik ta mantale, mechuk jech. Ja' chkucha'al ti vo'on laj kale, vo'onkutik no'ox laj jtsakutik ta muk' ti oyuk yich' k'elel lek, yich' ich'el ta muk' ti krixanotik xkaltike. Ti va'yelan PRIAN xkaltike mu'yuk lek laj xchapik smelol mu stsakik ta muk' ti jlumaltike. Ti chich' chapanel lek ti reforma energética de tsakel ta luz, gas, k'usitik xkaltike. Ti va'yelan xkaltik jutbil k'op ti va'yel ch-ilbajinvanike ma'uk jets'elan tsakel ta muk' me taje. Ti la yal ti laj jmakutik ti ch'ulnaetike mechuk xtok. Ti va'yelan xtok muk' ta stsak ta muk' ti naetike. Xóchitl Gálvez, lo'ilajan tal. Bueno, chkabox xkaltik ti oy 6 año xkaltike mu'yuk la spas y oy 6 velta xkaltik ti k'ot batel. Ti Claudia ja' xchi' xkaltik, mu xa'yot, mu sk'elot. Ti le'e ja' oy yu'un xkaltik ti jach k'u cha'al ti li' presidente. Pero li' xkaltik ti li' ta ora sk'an chka'iytik, sk'an chich' k'elel batel, sk'an chich' abtelan batel. Sventa chich' k'elel batel xkaltike. Lek tsots oy xkaltik ti ciudadano lok'ik batel xkaltike, porque yu'un sk'an ta spojik ti INE, vu'une ta jk'an ta jk'el batel. Oy gente xkaltik ti la skoltaikun batele y la xchi'nikun batel ti skot. Ta jk'elik tana k'usi la sjak' li Claudia Sheinbaume sventa k'usi k'uyen li diputado senadorese, mi ja' lek mi chopol sventa sk'elik xkaltik k'uyen jlumaltik xkaltike. Mi lek chelen mi chich' ch'ayel, mi jech och kom xkaltik. Xóchitl Gálvez, tak xatak' tal tana. Bueno, lek x-ayaj, pero ta melele yu'un li' vu'une laj kal xkaltik k'u xelan chi tsuts'intael xkaltik ti un mol me'eletike sventa xich'ik pasel votar xkaltik sventa spas. Pero sk'an chich' k'elel lek batel xkaltike, k'u yu'un mu xu' jpastik xkaltik ti lek abtelale y lek. Pero ja' yu'un tsk'anike ja' ti tsk'anik tspasik xkaltik ti trampa, porque yu'un tsk'an tstunesik xkaltik ti svotoik xkaltik ti krisianoetike. Pero oy ep xkaltik ti boch'o tspasik ti abtelale, pero ta melelele ta jk'an ta yales ti abtelale sventa. Ti chkich' lek albel xkaltik ti ta. Kolaval, kolaval candidato Jorge Máynez, tak xatak' tal tana, oy 1 minuto atiempo. Ti o'one laj kak' jun iniciativa sventa yu'un ti ak'a yaluk ti número de diputadas y diputadas, pero yu'un ak'o lek yich'elukutik ti muk' jk'antik 10% de legisladores ti k'usi la spas ti PRI y xchi'uk ti tana tspas ti Morenae, ti ya kalan no'ox stunes ti partidotiki yu'un ti ak'a oyuk más representación te ti yutil ti Congresoe. Tana to ti jk'antik ti jlo'iltatik ti lek chapaluk ti sistema parlamentarioe yu'un ti yich'el ti muk' skotol ti partidos políticoe y ti kristianotik tspasik votar y ti kristianotik buch'u spas votare tsk'el lek ti sbi ti kristianotik buch'u tsk'anik yabtele yu'un tspasik votar lek. Ti jk'antik lek ti yich'el ti muk'e yu'un ti jk'antik ti sventa yu'un ti chich' yalesel ti stojolil xkaltike o k'utik jk'antik yalesik hasta que. Candidata Claudia Sheinbaum, tak xatak' tal tana k'usi la jak'e. Ta jtubtik xkaltik ti buch'u ep buch'u ta xich' stojolik xkaltik ti diputados. Sk'an chich' chapbel smelol xkaltik ba yelan taje, pero ti k'uxi mu'yuk stak' chich' pasele ba yelan ti stak'in ti jlumaltik xkaltike mu stak' jtunestik ja' ok'al ta campaña política xkaltike. Oyuk buch'u lek xich' ta muk' ba yelan tsk'el lek taje. Ti k'u s'elan jnopojtik chi j-abtejotik xkaltik sventa xlekub ti jlumaltike. Ja' ti oy lek buch'u chapanem yu'unik xkaltike. Oy buch'u lek xkaltik x-abteje, ko'ol ono'ox oy abtel ku'untik. Ti oyuk xkaltik lek chak'bal chich'be ba smelol ti oyuk o ti cuarta transformación xkaltike. Ta xkaltik ti tstak sba ta tuk ti ajvalile, me chuk jech. Ti ba yelan oy yich'ik utilanel ti Nochistlán ja' autoritarismo. Tak xatak' tana candidata Xóchitl Gálvez. Oy yu'un ti Manuel, ti oy jun ti viniketik, ti vinik ti boch'o ja' ti k'u xelan ti elk'aj batele ta melel mu xk'exoik ta melele. Oy más ja' epik xkaltik. Pero ma'uk ni junuk Morena, pero mu jna' k'u xelan ti chlo'ilajik ti ta Oy stunes oy xkaltik ti k'uxelan ti sventa xkom yu'unik xkaltik ti tak'ine, pero le' mu stak', mu jch'amtik xkaltik. Oy xkaltik ben ep stak'in hasta ti sni' xtoke oy snegocio xkaltik ti ep stak'ine. Elek' xkaltik ti buey. Y tsk'an xkaltik ti sventa stunes xkaltik ti boch'o chich' skotol chich'. Candidato Jorge Amanes, tsak xa cha'tak' tana. Oy jun minuto. Ma'uk stuk la stakik ti sjak'ubile y muk' stak'ik. Chkaltik ti avi sventa yu'un debate to laj yalbukun ti yu'un mu jtunes karteletik ti bu mu lekuk chapanbil, mu lek xtun xkaltike. Ch'un xkaltik to ti jk'eltik ti listas proporcionalese ti mu'yuk lek xchapanike y ti mu bu xch'ayojik ti plurinominaltike. Ti mi laj apas votar yu'un Movimiento Ciudadanoe, chavik' batel ti Patricia yu'un ti lek sna' spas yabtele yu'un ti jsolel xchapanojik, ti jsolel yich'ojik ti muk' ti jlumaltike. Lek oy ti jlistatik xkaltik yu'un ti cristianotik ti buch'u chaspasik lek representare. Ti mu bu spasojik renunciar sventa ti tak'enetik yu'un prerrogativase. Y laj yelk'anik. Ja' me stak xa cha'tak' tana, Claudia Sheinbaum. Ja', slajeb xa moj. Ja', ja' ts'elan k'u s'elan taje ti PRIAN li' oy ta snail xkaltik li' k'u s'elan yich' milel ti chanunetik ta 1968. Ja' ti stukike ja' tstak sbaik ta mantal stukik ti vo'onkutike ta jtsaktik ta muk' ti cristianoetike, ti vo'otike, ti vo' ja' stike oy stak'inik ti va'axtuke chopol x-amtejik xkaltike, ti vo'onkutike ti ja' stukike ja' sjut k'opik. Ti ja' stukike ja' mu'yuk lek tspasik ja'uk'al oy ti voto xkaltike. Ja' stukike chilbajinik ti cristianoetike, ti vo'onkutike ta jtsaktik ta muk' ti cristianoetike. Ja' ti oy no'ox jlom no'ox oy chich'ik ta muk' ti vo'onkutike skotol ti vo'otik xkaltik sventa lek chij-amtejotik. Bueno, slajeb ba xa tana. Ja' xa no'ox xavalik xkaltik, k'usi stak xavalik xkaltik. K'usi stak xavalik, yo'to me tsk'el xkaltik sventa slajeb ba xa chapas xa cerrar ti campaña. K'usi la vilik xkaltik, ech'em ep li mexicanoetik xkaltike, ech'em ep jchi'iltak ti cristianoetike. Ba'ani stak xavalik. Oy jun minuto, Xóchitl Gálvez. Stak xaval k'usi chak'an chaval. Ti Méxicoe oy chib sbe me tsk'anik xkaltik ti epal k'op elek'etik o ti be xkaltike ja' ti bu melel xalale, sventa chij-amtejotik xkaltik xkuxet jol ko'ontotik, lekuk ti jkuxlejaltik, lekuk ti jkuxlejaltike. Ti li' Méxicoe ja' jech bu'une k'u x'elan xana' ti tak'ine mu xlok' ti k'usi sventa xtunan abu'une. Ti boch'o más xkaltik, ti boch'o más abul sbae ja' yich' komtsanel xkaltik, mu'yuk xich' k'elel. Mu'yuk jech li' ta jpastik ganar porque yu'un ta jk'antik lek batel ti jkuxlejaltike y sventa ta jk'eltik batel xkaltike. Ti li' sventa xkaltik esperanza te sventa paso votar. Candidato Jorge Amanes, stak xaval chalbal tel k'usi chak'an chanope. Ti universidade kalojbik ti univiniketike ak'o spas votar stukik, snop stukik. Ti mi vo'on ti jt'u xkaltik ti PRIAN y ti Morena mu jna' bu ti jt'uj o. Mejor lek ti mu tspas votar xkaltike. Ti o'one chapas votar yu'un jtuk ti jsolel chajpas representar. Ti li' ti jtob jabil xkaltik Pero chak'an chavaltik k'u yu'un ti la pas votare. 10 semana ni laj xa jeltik ti k'u x'elan ti yilel ti votación. Jech un to jk'an jeltik ti jkuxlejaltike, ti jchapantik lek sventa yu'un ti ko'ol ich'el ti muk'e, ti jchapantik lek ti jlumaltike. Ti o'one ti jk'an ti ak'o nichimuk avo'onton atuke, ti lek avo'onton chava'e yu'un ti mexicanote. Ta jtsuts tana Claudia Sheinbaum. Ta xkalboxuk ta 29 de mayo ta 4 de la tarde li' ta Zócalo ta slumal Méxicoe. Ja' ta jmaktik xa lek ti campaña li' ta 2 junio xkaltike, ta jchapantik, ta jna'tik k'u yelan ta jk'antik ti jlumaltike. Ja' ti k'u yelan ti christiano ta jk'antike. Li' ta xchibal junio ta xkalboxuk ba jpastik votar jkotoltik. La xavoj xa'ojtikinvanik xa, xana'ik xa ti li'ike ch'abal lek ch-amtejik ti k'usi ta jpastik vo'otike. Lekuk xkaltik ch-amtejotik, ja' ts'en chka'betik sk'elol kuchal. Sventa oyuk ti k'usi ta jpas vo'one, lek chi'abtej sventa ta jkich' ta muk' skotol jkotoltik. Ti oyuk lek xkaltik ti jlumaltike. Li' ta xchibal junio ja' ech kucha'al laj jpastik ta 2018, ta jpastik historia. Ja' slajebal tana li'e ta yoxibal debate sventa chtainik ta presidencia. Kolaval candidato, candidata la talike. Kolaval atekelik ja' sventa nopol xa li votacione. Javier, ana'ik xa ta 2 de julioe. Para pasik votar ta 2 de julio sventa lek jkuxlejaltik ta jtekeltik, sventa buch'u jk'antik xkaltik ti ach' ajvalil xkaltik sventa ta jlumaltike. Kolaval chiletik cristianotak la chinikuetik rato. Kolaval, kolaval atekelik. Kolaval buch'u la k'elotik, la chikintaotik li' ta. Kolaval buch'u li' xtoke, buch'u la xinotik li' ta kabteltike. Kolaval jk'elbatik ta 5 de julio.